Ang ani sakni sorini bagwi ani YouTube channel o kaitham rok video dajak wngkhana. Ang aro o tamni bagwi video rwkha hinmale kebo da ang ahai ruk manjagwi tong. Manjagwi kebo hamnai todo tong. Abtwi chubachu manwi manani bagwi ang o video swnammani. Hwnkhe abo hai kheno tini khoroksa bukhuk bono dara ringkha, ang bono mwnai hinwi ringkha. Bo bini kami yango Chompok Nogor. Bini bai ani ruk matching wngwi tongkha. Kok wngkha, a ruk chini Kokborok bai khe bar hinwi. Hinkhe abo scientific eba doctor rokni bisingtwi hinkhe abo hernia. Hinkhe ang bo ani omo rukno hernia ahaino ma tongo do. Doctor rok manina naiya. Ang aboni bagwi tini details khe o video swnamnani bagwi ang tini o video o norok bai manlukjak phaikha. Ang a topic no ma swnamnani bagwi. Hamna sabo muchungya tong na, jotono hamna muchungo, angbo hamna muchungo. Kok wngkha mo hai ani ruk, bo bahai khe wngkha. Ang sai khna rwano, short short kheno sawano, ang puila ruk manjak kha, obo ang appendix ni operation khlaimani yagulono o ruk le wngo do. Appendix abo kaisa chini bubuk paithak tongo, a paithago abo balloon ahai ta, abo a jaga leak wngwi thango ta, hwnkhe abono rai khib. Ani already rai khibkha 2017 o operation wngo ani. Hinkhe operation wngwi paikha hinkhe check up khainani diba, mane abo bwtwi wngkho, atwi hinwi nai bisiya, salnwi saltham ta, salnwi saltham ya nakardi. Mas kaisa rokni pore ang ulo ang tei waisa Agartala thangwi Doctor Biswraj Sarkar bai teisa check up khaijagwi kha, kunu wngya hinwi sa. Abo hai kheno ang aphuru no hoito teisa ani bohok tei sanani chengo do. A appendix ni bagwi, a appendix phuru bohok sawi no rajago. Hinkhe kaino check up khaijago, ruk manjaya, sonography khaijago, ruk manjakya, mane normal ta. Kunu wanna kwrwi. Hinkhe nwng bike, cycle rok chalok maha chalok, chalok di ang chalokjak tin thaka. Jottoni ani o ruk wngmani main karon hinkhe ang no dusi hinwi ang uansugo ta tini. Hinkhe aboni bagwi norok bo nokni life o kebo jodi operation khaijagwi tongo hwnkha hinkhe dokti dokti samung ta khaidi, dokti dokti bwrwi hwnkha hinkhe ba twi rok phano ta khokdi, nwng normal halka samung khaima khe khaimano. Hinkhe aboni bagwi besirbak bwrwi rok caesar rok khlaijak ya diba. Hinkhe aboni bagwi doctor ano mane bo mana khlailiya. Abo hai kha. Hinkhe ang abo niji se uansukna nango. Ang operation khaijak, ang a samung kwrak khaikhe barinai, abo hai kha. Hinkhe ang aboni ulo kheno kaisa, je CD khaina hinwi. Hinkhe no ang aphuru ha rok tan kha. Aphuru khe kunu wngya do, a ha rok tan tongphuru ta. Aphuru kunu abo effect wngya. Operation chini yang sakani bukur hamwi thangmani bisingo hamya tong bwlwi, abo saimanya. Tei jotoni dusi ang no, tamni hwnkhe ang aphuru o ganja bui khlaio, rang mano, ang bo luk wngwi aro ganja khlaijak kha ta. Aboni bagwino o bohok bukur bisingo a je sukmani rahamani abo hamdoi hamya phung. Motamuti onek sal nang phung, 2-3 bosor ahai rok. Hinkhe tuphan se operation khaijak khe sing sing dung dung rok wngo. Abo je khaijaknai bono sai mano. Hinkhe khe a jora wngliya, 17 wngliya, 18 wngliya, 19 wngliya, 20 wngliya, kisa kisa bohrok sao do. Hinwi ahaino normal painkiller rok chai tong ta. Tuphan ang sonography rok khaijak tongo, bising bising doctor naijagwi tongo. Yagulo 2023 ni 21 tarik July o ga aichugo bohok thwk khe sao. Hinkhe ba saka hinkhe kai is mo tamo saka adino tang bisnani kutul no maliya puro sapung tongkha dugan dugan rwi maliya tini bo ang dugan no video slam tongjao. Yagulo hinkhe kaino ang khachika doctor thangnani wngkha. Puila ang thangmani khe chini Khowaini sir Dhananjay Reang bai naijago. Hinkhe bo sao, "Omo hai ruk to Doctor Monoranjan bai thangni nwng naijakdi Agartala o." Bono suggest khlaikha, bo bai naijakdi. Thangkha. Ang chini sir Monoranjan bai thangwi naijakkha. Ticket book rok khlai naijakgwi paimani yagulo, mane naijakkha, naijagwi sir sakha je abo nini glands eba ketla se kabla. Nokni borok rok khe ma songkai saka bo nini bar swngkha hinwi ang tei bono je bithi rok a bohogo theni ka hamya do. Sakai kerang kothoma hai bono sakni dukhuni kok mili manjaknai bono sai mano. Tektoni kok wngkha kaino A sir sao bithi chadi, chakha, bini kok khwnawi nai. Tei waisa thangpika, o nini mo tamo bagwi hamya wngtongkha, nwng ek kam khaidi, GB o phaidi, aro o phainai nini mo, tamo se tongmo MRI CT scan khaina nangnai hinwi sao. Hingkha khe ang aphuru khe bo bai naijakliya do, hingkha khe doctor buini bisingtwi saimanwi wngkha ta, thangna naikha ta wngkha Unity Hospital. Aro bo Agartala no omo, jagani bumung le ang pokha, tubu Unity Hospital. Aro petrol, sorry, CNG gas tongo. Hinkhe ah jaga Sir Amitabh Rai hinwi o doctor bai ang ticket book khlainai naijakkha. Naijakmani yagulo do a sir sao ano recommend khlaikha nwng blood test ma khainai, tei kaisa khe saka MRI CT scan khaidi. Aphuru khe ang manikha, khaikha. Khaiya kwnwi report mankha, report o tamo mankha hinmale likely hernia hinwi mano. Abo mane tamo buji maya, hingkha khe no tei waisa thanglai kho a report no phunukna hinwi. Hingkha khe a sir nainai ba, o nini mo sotto ekta tomar hernia hoise hinwi sao, boi paiya na hinwi sao ta o sir. Hingkha khe no tamkha tei waisa bo ano saka, "আমি তো ওই রোগের চিকিৎসা করে না, আমি তোমারে আরেকজন ডক্টরের সাথে সাজেস্ট করছি যে তুমি দেখো, ওই ওনার নাম Dipankar Shankar Mitra," tam chwngmani, tumang pokha bini bumung le, atino wngthotok. Hingkhe taine Delhi theke aya, mane, rugi dekhe hinwi. He hernia doctor hinwi saka. Acha, ang manikha. Ulo khai bo bai ticket book khlaikha, book khlaiya kwnwi, ar rang thangmani kono kang hisab se khailiya. Aswk khe hamnani bagwi naijak tongkha ta. Hinkhe no tei waisa thangphikha, bo bai doctor naijak phikha. O sir saka, aphuru bo ano naikha ta, nini moto. Bwchala, bwchala, bwchala hinwi hwnkha ang bwchakha. Bwchaui nainai ba, ang tabuk nono phunuknai do, pura live pura phunuknai, bwcharikha. Hwnkhe bwcharwi nainai ba, bohok norok nuk saimaya, ani bohok pura live nono phunuknai. Hwnkhe ani ruk ekdom kiram ram suka ang. Ang kunu lachiliya, ani sori hamnani bagwi se ang obo hai khe ma tongo. Hwnkhe nainai mani dui digi no role robono do, yang bo robon tongo, phiya yang robon phano saya, iko yang bo robonwi tongo hi. Bukur bukur o robon tong tongo na ani ruk robo. Hwnkhe abo hai khe nainai kha hwnkhe bo sao, nini tomar eta to wngwi sao ta hernia, hernia na, tobu tumi yo halka kore thako, jol tuliyo na, bike uthiyo na, bari jinis tuliyo na, amtwi hai khe bo ano mana khaikha. Bithi rohorkha, hwnkhe twi kutung rok bai siklaina bagwi rohorkha, hwnkhe amorok siklaikha. Hwnkhe amtwi rok khlai nainaikha, bini bithi mas kaisa, mas kaisa rok no wngkhana chakha, hai phano holiya. Thangphikha, thangkha hwnkha khai, aphuru khe no o sir sao je colonoscopy ma khainai, colonoscopy abo mane pipe bai o khikrok twi daui mane bubuk no check khai naio. Ekdom glang glang ang hinwi saka. Hinkhe ang abo khaina kiriui mane bui sao ta abo khaikha hinkhe cancer rok wngo hinwi ang abo avoid khai tonwi rikha. Yagulo wngkha khe no ang aro thangliya do, o sir aphuru suti da tam thangkha ang aphuru o boi naijakliya. Suti ni thango. Hinkhe no ang Agartala ni tei waisa nogo phaiphikha, phaiya kwnwi teisa haino chini yang Khowai town ni doctor rok bai haino naijak tongkha. Kisa misa painkiller rok chai tongkha doctor rok rohorwi. Amo hai khe wng paimani yagulo hwnkha khe no teisa ang Silchar thangkha. Silchar o chini yang ni kaka song no twlangkha. Hinkhe borok no, borok ano chubakha. Hinkhe borok chubamani bisingtwi chwng train bai thangkha. Ani motamoti khoroso atwi 27,000 rok thangkha na. Khoroso ah jaga thangwi chwng kaisa nok naikha, doctor naikha. Doctor hwnkhe ang bini mung le pokha do, ang abo ah prescription rok naikha hwnkhe muitu mankha mo. Hinkhe aro thangwi nai ang Silchar phano kwbangma hospital tongkha, ang hospital sogwi nai haino tei lab o sogwi su chamber ahai. Doctor naijagwi bo ano sao, "Nwng khwna wngkudi, sonography khaijak di tei endoscopy khaijak di." Abo khe bukhuk twi mane pipe daui nai khaijak kha, khai nai nai ba GERD hinwi kaisa wngkha mano. Report ta GERD mane abo gastric ni kaisa lokhon no tei liver hamya ni sao. Liver hamya hwnkhe bo ano sao je nwng thok rokni mui ta chadi, rugwi chadi, amtwi rok sao ta, nwng Tiprasa khai berma mui chao, berma rok ta chadi hinwi sao. Yagulo hwnkhe ang nogo phaikha, hwnkhe ang to berma mui chanai haiya diba, thok rokni mui rok bo chaya hwnkhe totora rok laiya bwle, sori hamya phano. Hwnkhe ang bo aro bini koktwi tongmaya wngkha, aphuru o cha chakha. A bithi chama rok kho holiya chakha, bini bithi bo motamoti kuspai chukno chakha. Holiya wngwi nai tei waisa last doctor, last final doctor hwnkhe Nilutpal Chakma thangkua. Bo se doctor kaham, boi waisa naijak naidi hinwi bui salai kua hwnwi teisa hernia ni doctor hinwi thangkua do. Naini bo sir bo hernia hinwi ani o bohok ni rukno maniya. Hingkha hwnkhe tupano bono bithi rikha, belt rok kana bagwi rikha, a hernia ni belt kandi hinwi sao, kankha. Amo kantwi tei o dogano achugwi rinani belai tong kosto. Hingkhe aboni bagwi ang abono bo bisi le kanliya do. Mane ang kok khwnai maya ta doctor rokni bisi. Aroni bisingo ani ruk bario. Ati hai wngjago ta tabuk ang feel khaio. Hingkhe kheno o sir bai ang waitham swk doctor naijak khana. Tei oi sir bo ano wngwi kho, tamjani porikha rikha, porikha rimani yagulo, aro o blood test rok, tamo kwbangma test khaikha, urine rok, amo hai rok khaikha. Kunu ruk maya normal. Aphuru kai bo sao, mwtwi ruk hwnkhe hache hamye. Bo kai sana naio je nerve o operation khaijak rw ani appendicitis ni. Ophuru no nini je nerve mane chokha hinwi damage wngkha, atwi sao. Uff, kopal hamya mana, saima tongo kerong kothoma. Amo hai kheno tamkha bo khai sao je hamliya, o ruk tei hamya. Bwkha bai kha ani. Babo tongo logi o, nogo phailaikha, nogo phai saphaikha, ani bo rugo tei hasa hamliya tongwi bai, tei sapaijakha. Tubano bwkha bai ani kaisa bisas tongo je ang salsa hamnai, amtwi rok hinwi uansuk tongkha. Final last naijakha je Montribari Road, Meditrust ni kaisa Agartala tongo. Norok oro question kano mano, baksa baksa o video nai swngmano, hwnkhe dara nwng tangwi bairo thaya, tangwi Chennai rogo naijak, Bengaluru rogo naijak, Hyderabad o naijak ya hinwi hinmano. Taka thakle bager chukher chuk mila hinma hai. Rang kwrwi sukni bagwi nang thangmaya ta. Hinkhe no sir Mirnal doctor bai thangwi naijak kaikha. Hinkhe bo ano mwnwi sakha. Ta, tamo aswk file kwbangma tukhala phari phari oro aswk di, aswk kha. Hinkhe chwng Tiprasa bai Tiprasa, hinkhe Kokborok chini mani kok abo chwng sana belai kheno satogo hai diba? Hinkhe Bangla rok bai hinkhe ki oro yogo dung dung rok hinwi satokya. Amo ang swkango sao. Hinkhe ang sakha, "Sir, ani mo eko nainani bohok," hinwi bohok phunukgo ang. Hinkhe khai bo a report rok naikha, nini report rok jotono ang naibaikha. Ao nwng belai birman kheno phaikha na hinwi bo hino ta. Naiya kwnwi bini bithi chakha, chamani kunu phano holiya, kunu phano holiya. Abo hai kheno tei waisa sir bai thangkua, thangmani yagulo bo ano colonoscopy khaidi hinwi sakha aphuru khai. Aphuru khe ang bo bwkhao kaisa naharkha, tabole colonoscopy khaisinai. Khaikha, khaimani kunu kwrwi, normal no normal. Khaiyasani swkangni dukho bo sai khna rwmani. Aro kaisa kaini powder rio, a powder no salnwi bai ma nwngo. Mane khwna phungo khainani tini salino hoito na bithi no ma nwngo. Mai bo mwsaya pura ubbas. Abo hai khe ang a bithi no nwngkha. Khisukha, tei nini wngkha pura khin khio, khin khio, khin khio, khenchor khima hai khe khika, sutwi ya hai khe khika, pura poriskar. Amo hai khe ang naijakha. Ang surikha, "Ho Kaitor, tabuk tano khikrok bumukro se pipe danai," sakha hwnkhe mwnwi bo kothok ani life ni kok. Hwnkhe khaino khikrok bumugo jephuru sorna phuru o borok ano swngo, "A wansa bai tomar bari koi kita koro?" rok hinwi swngta. Hwnkhe ang bo, o kiri tongo, kiri tongo, khikrok bumugo se pipe dajaknai hinwi kiriya diba na. Hwnkhe khe a muthupjakno se dana, to bukhuk twi dama le alada bepar, bo to bwlam tongo, mane golong golong, phiya khikrok bumuk khe tight wng tongya diba. Arono pipe dakha, gwrwk sa wngwi rio. Tei bwkha bo tamo hai wngthaka, oh, kirimani, kirimani. Amo hai kheno khlaijagwi paimani pura adha ghonta khaio ano, adha ghonta. Naikha bo ano phuru tongkha, naidi siba koroi ko nini bohokni manwi. Nwng je operation khlaijakmani, Amo iko nai de robok thaka hinwi sao. Aw, asole ani a je appendix robok thaka. Hinkhe kaino tewaisa sir sao ang je naina moto naini khe nini oro to kunu ruk kwrwi, ang oro kunu bithi bo swiliya. Ang oro tei kaisa doctor suggest khlaio, o doctor ni bumung khai Kusik Nondi. Naijak kha, bo bai naijagwi thangkha, bo bo mwnwi kok salaikha. Bo sao, "Nwng tangwi atwi wngkha na sala? Tangwi nwng a date no pokliya sala?" Hinwi ang saka, "Sir, ang ta 21 tarik July 2023 o ruk manjago," hinwi sao. Tangwi a date no aswk kai mane important khe tonikha hinwi sao ta. Hwnkhe abo doctor hwnkhe tamni doctor, bo hwnkhe neurologist tei tamo se kamo psychiatrist, mane nerve tei manosik abtwini ta bithi rohorkha, o nerve samani molom rok rohor phulkha, medicine tablet rok rohorkha, kunu holiya. Muktwrwi bithi simi ano action khaio, mane kunu bithi phano ani sago jesa bithi phano chari hosi holiye, tangwi bo kam se khaiya. Amo hai khe tongte tongte no tini musuk jora phai sok paikha. Gaboni bagwi no maro kiching song. Ang ahai norok nokni life o ta ta manjak bai thun, abono ang Kaitor thani duai sano surio. Tei norok bo ani bagwi suri di je Kaitorno poito khlai tongnai rok hinkhe, je jara mwtaino surinai hinkhe norokni mwtaini thani phano suri di, tobo ang hamtun, ang bo hamnani muchungo. Tei baksa je ani mo ruk, tamo ruk wngkha na, doctor bo tabuk porjonto saya kho. Je nini ruk, mwtwi ruk hinwi kebo sai manai kwrwi kho. Aboni bagwi norok ani bagwi prayer khai je Sibakorni, Sibakor hinwi ta suri di, Johon hinwi suri di. Bini je ruk manjakna wngsi tun hinwi norok suri di, ang bo hamna muchung kha, mara kiching song. Aswkno hwnkhe khoroksa bukhuk sao, a bukhukni kok short khe sai rwsio, a je Chompok Nokani hinwi mano, bini bo ani haino phulijak, bini khan thwlai tei phulijak. Hinkhe bo khai sao, "Dara mo bar sipung, chini Tiprasa kok bai khe bar hino, doctor ni kok bai hinkhe abo mane hernia hino," hinwi sao ta. Hinkhe hai phano ang abono mani naha maya tangwi hinkhe doctor se je jagao mane abo hernia ya hinwi gosi tongo hinkha khai. Ang khe tamo sana hino, ang bo borok se, ang kunu doctor no twiwi ang kunu kus bo khlaijak kwrwi, amo hai ta. Hinkhe ang to kunu saimaya, ang doctor ni twi ang kunu saimaya, abo doctor rok no saimannai. Aboni bagwi ang hamnani muchung kha, norok ani bagwi prayer khai di, tei baksa baksa saimanwi tongo, ani mo twi hai ruk manjagwi tongo. Hinkha hinkhe same wngwi tongkhe norok ang bai kwrwnglai mano, WhatsApp twi eba contact twi. O video no mansak share khlai rwdi, tei norok ang bai kwrwnglai tongdi, o bai kheno norok ano chubachu rwi tongdi. Tei kaisa kok, norok ano rang puisa tongmungno chubana muchungwi tongo hwnkha hinkhe kebo kebo khairogwi ano hamrwna muchungwi tongo hwnkha hinkhe je mansak 100 khe 100, 50 khe 50 norok ano chubai mano. Ang video ni description o link rinai tei ang screen o bo ang ani bank account number rinai, ang norokni thani o chubachu sano, norokni thani help sano, aswkno hambai.